Omonjo murigereria na gukwanira ndonse sobereta se maragoba yabono cyaragresa to yabono butukenga kende na inengo kwaligania semesa ya mangana maya elinyare gukomanya halitwabere to kwaliganiria kurwa semambi yarenge ntambe yakirobono lituko lya Jumaine lituko lya 15 na gatatu so mwako yoiga obojiri bubere na merongebere nebere buna botambe na mangeto akwaligani nyirobono naliyo monjoro lya Jimmy Wanjigi aberga ko be kubyara se maragoba bono maiga y'abanyimbo ba DCI konyara ko bashyobisya yagoetane Chinsa Isato asekerenga kyo gutaka kombeka byara ni gomori yabekuru byara yomona na mange aseri bone nchiko gosansamuranira nago kumanyia binabereka wateka isiko naime yorongorwa gusito sukale saransoike elinyara go kumanya iritirane nkuru kwa Vincent Onyancha. Tegatunye chake kurwa soro gongo rwagusi maiga yembure nyinga koroka na gotoni kobona boncheria bange batigaire batabwati kyambori ya samache go sombe bintu byabo gochi aseme mberesi omuriki ito mirde mumanyi igato waligenire roboti urubuna boncheria bagende to cyande kane na sensemo ya keroka. Ogo chenchi akwelire ngati yengana egenderete koligererigwa imeyense engima na koligeri chivu igore yemechando ekoleta anene chingaki embura nyinge egenderete kwenekigwa chinsemo imeyagusi. Asensemo ya keroka emerobeli ya kera lituko nigo yatenenire asegeka maiga yembura enyinge gotwa na mache goterema asegeta seni ye chigali ya Kisumu ndogo abo ase obosombi bwatenenete no bonchoro lyabo igo gotenena. Kuna hapa na bodaboda tuwabera affected na macha usemble ya Twitter sengi nchongi mitaro ya digital hiyo minitinga tuliko nyara kusafirisha abantu kwa mobile ukisaidie sengi njo pale macha kwa machega aishirega ngono nale batebanga serikali ya county na serikali ya Kisii county mutu usaidia macha sengi njubuna njeko tebe ko babira rosikienda sengi njo tategemea tukurusia abantu kurwali kwa basafirisha ngone ko bidi tu aba itukurumaya iyo irata kerego tu ndalitoko nyaro mochano lakini kero para kero le mbia tu naonye no mugasongo to itole tokati naonye mabuli naonye ngene serikali tokonye kero kaite maene ya bere ko tusunga sana senga kiembura imetara ko ticha sana senga kiendambe ndio ndo tawatenga na serikali mtawa tuone matokona aseme taro ya bere ko ticha senga kiendambe tuachane kiramo liwa kwa kwa kerema ndo nya sekeroka ila tuchande gete noncho te yororo au tuchande geta senga kiendambe. Samuel Mogaka omoraibu abasae Ichuni Ward nere nigo asabire serikali ya kaunti ya Kisii na Nyamira wesokia na korosia omochoyo okeroka elinde gotanga asare eye koletwa nembura enyinge bono ndolene chano biendo kia bire keroka asabana bakobeka matunda asomotaro drainage bono teyo togo sababara ibaito kusiga gavana ya Kisii county ne gavana honorable Nyarigo wameki situation uya kabisa babuse kabisa keroka ni njabu elinde banyara ko asete tu governors banegotiate barosie umuchokero kwa gumu keroba ino muya omweli oye nigo chigali chogokonya kurusia amacha yo chekirana kurwa county ya Nyamira na Kisii ase chiagendera kuyarusia aroro. Ingo ripoti ya egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Na gotigana no roboti ruwe kiambeke mwa kiabangina batakano kemanyakanite buna sauti ya wajane iko kegendrete gosemia bange na bangina batakano enchira wente kwerenda na komenya karekli uchumi ya gendrete gokonga umuliki tondemo Steven na roboti ruwa senchira yobikiranu ayo mongi no muboraka nyasaye na wajete ninchoto kwanerane Nekiombe koreta mabatakanwa kurwa ase chibunge kianda chie county ya Kisii omwaka wa gatatu bono. Ndwana gutako muno muboraka omwana yaserigwe achigwechanda ngake omwana oserigwe na bagocha se director mutebi omwana oserigwe school fees igwo bokongumbwate twacha amo twabeke metwamo twateba bana kitogokora oyo no yo minto twachanga chibesa twamwamo naga soft loan enyone yane guche sabura kabalezi kogaria
onde bwensi oigure kiombe ya sauti ya wajane gaki aturigiese turi aturangeri ntunduri gusaba transport nduri gusaba kende kigwa tutebiringa no bwate gikundi nigo tugucha pakororo tweche twabasomi twabatemuna mugo chamo muna mugo kora twegendererie obo mono kubwatirana kwabo kwabakonyire gutwara emeroberie emiya yogosirana kwegendererie ywere amo na obosoni bachengerete ubwa abaire echire ngare goika mache ngumbu pendesa ka advice agateba ti esinginjo ni maite gusona pendesa amanyete gusona na nje manyete gutara na gukwana pendesa agatesa inginjo maite gusona sibiningi iyo ngwisaransa nabangi na mboro kibona to gusona bona bageni mbale batutarerete bagacha na bagatoya order y'ebintu chimati chianse bagatwa marieta nchondo osaliga chigopie chinse chiri chobokendu bagatwa order nene nturi kunyara guikirani paka nduri kunyara kubanyara rindi batagiti chigopi nonye 200 kwanyora abakeba maite gusona ogosaba kwabo n'abasubati abatakanwa korema wesoki na gosoyo biombe byo birabasire aseme chandera abo abangina bariska mbaramanya mbarasomi kuguchime bamanye kera basomi kuguchime bamanye nga ninki umuntu no mubura kagwetera nari barabeka nama ayo mongi no mubura ka no muntu wengejo asekenyoro ninchuto kwanerane emyaka 3 mayo guchaka gwe kiombe gia sauti ya wajane nigo bona bagote bagokeire emerobiriri banyarire gutwara gwikira boniga ase barosirie bintu bune bimbobole tiga na banyarire gusirana wetero morobiri obo otebo banking ase bona bwatamaro buna sama tukagocha wetera gutwara babwatani abange n'abasubati abanga boraga kubwaterana banyarire goikeri amarora mange ginko reportere taseni kia Ndizi TV elietaliane ndemo Steven na goikase nsemo ya siasa na boigo no kubwata chikura litukuria kabere bono maigaje kyombekeri kyobo chole ne chimbe IBC go chakurikia baki chikura nige county ya Nyamira litukuria ya lero ya nyara kwenekia umubaromoke asabanto beso kyomuliki tukurose county ya Nyamira Job Mange na roboti rwa senchira enkiranu aseri tukuria kabere omoroberi bwe kwerikia chikura abantu barabake mono babeire bagwesokia omukarani oyo mubwe kiombe kia IEBC Abdi Nyanumba asege twekemo Amayia Township Ward County ya Nyamira natebe mbure nyinge ya tuete litukolia igoro njabeteke gutanga abantu abange gwesokia omoroberi oyo no chagete yesterday torachaka senjira irengi yamona sengenjo challenge senjiroro nambe yamori tukolia igoro mbura ya tuete nyinge sana ekagaranga abantu mbacha gwesoki bacha kubwata chikura ambabere youths abange most na to target and them very motivated oyo mo ase bali bakoriye kirego kyo MCA Amayia Township Ward Samuel Ontari na sababa menyi banyamira gwesoke nako bwatekura igo togo sabanga abantu baito banyamira babwata chikura asobonge ekiagara chikura na chekerwanero kiranyale kolete change na magendera asobuma bwabo abamenyi banyamira mbasabwa ko bwatekura elinde batoro murayora tiko bakonya bana Kenya mbatagete ko bwatekura embura yasalitiwaro kona gocha bare andi tutete ko bwatekura ekiagere kura nere kogera obwe kura muraye kura no muraye tutagete ko chora oyo gotokonya bwa magenderera obono ngo ba haji basoka sobonge babwata chikura linde tonyara ko Nyamira yaito special township ward tigaba nyara ko bwata chikura elinde rito nyara ko chora omorai oratora ebia omate umbia gwechorera bono mbia twechorera abarai tocha chorerwa mawete natyo yo bachorere ekiombe kia IEBC ngia sabuge tare binyoro ime na gosomya bamenyi banyamira igoro yo bujya bwoko bwata chikura no ena ndaba kwa chikura ba etapaka imelisa bwa karumo ndawo tete ko bwate kuro tanyara wiki town ya senjo ne chibes chiboltara ni no ne pikipiki ende banyara ko bwata so bonge ekura yago nerengao yao kinko reporter ya Ndizi TV Korwe County ya Nyamira eritariane Job Maangi
Oika ensemende home bwa Center for Disease Control na bwatani ba Kofi Annan Fellowship Foundation liko bagendrete ko basemya abantu igore cinchira aho chioko menya na bwo cinchira chioko egendereria anene asensemo yobo chenu mulikito kurose county Nairobi Innocent Onyango na robochirwa senchira yobo kirano Obomo bwa Center for Disease Control n'ababwatani ba Kofi Annan Fellowship Foundation batwalete umusangerekano bw'abamanyi boko rw'Uburwalia imeyoro wango rwa Africa asomo bugani bole sereni aiga Nairobi. The Africa's new public health order has 4 very key pillars. The first pillar is strengthening our health institutions on the continent and the country level. Second is building and strengthening our public health workforce. Third is strengthening our partnerships. And fourth is local manufacturing. Chingwana nigo chiakoletwe eliogo sigeta ababwenie kurubora ibobwenete na obobwenia asenjere wenete asoro wango rwa Africa. Must have strong health institutions on the continent. At the continental level, at the regional level, and at the country level. Second is we must have the right experts to be able to run those institutions. Moye uyu nigo chengerete abarayemera ongebere abagendete ko soma maiga yokonyore sponsorship kurwa asekiombegia Kofi Annan Fellowship Foundation. Amona bali banyolete libagali yokonyora masoma yuabene ngamo numusubati ito Dr. Jacqueline Musinya Jabelia. Opportunity ngia asenje first of all una umusubati naende una a professional ya public health na I'm hoping inge kerona kodri ni nyara ko bagingo enane contribution yane nyara ko bagingo support amangana public health in Africa naenda se Kenya yons mwako yo igani go ikirenga kialenge igiyogotinya oburayi bwokurwa obubwenia buchia asabanto imeyoro wango rwa Africa. Kwa ripoti ya Ndizi TV kuru Nairobi Eliataliane Innocent. Maiga y'umugavana we county ya Kisii James Ongwae konyaragote abuna omuchiwo bogembo ngochira ko babona municipality ni gebirangere bigendreto koli wakuro chinsemo ao nigo chinga gicho motel ni bweche chire ojwangi mengo akwanira manganayo nagote emirobeli bekire bosyo bochi okoro mochi bogembo ko ba municipality ya ikire municipality eko ba government independent semi autonomous na bere ankadine county government lakini ande yetenere radio kase okora services gite mirobiri nere municipality yakora nande bonete gotenere omotenere yakora ku municipal manager na bwata bakori gase balense yayi oyo amabo muhimu akora nere ne director ya municipal services oyo Omubunge o Nyaribali Masaba hese kilima chogobo igoli geti go chekoligia kirogo kyobo governor meye county ya Kisii nigate bire buna ntaje ko bakora menye bense meyo baise komochora buno murai nigo chinga kechiate bire buna abari yabange mbaranyara bago ikirania magendro nagoteba buna nerora chigo konya bantabange anene as county ya Kisii igaya kwaneta ya kirale kurwe bas go chase skuru ya Bongota imense meyo ya Nyaribali nigo chinga kechio abara ikurwa sense meina wigona wamenyi banyare komoko boko unamba chikumubwati siya sobo cholio bonebo chokoleka n'umutinyo 5 na 3 eliko nyarakoba omugavana we county ya Kisii Imekomranje chime santo kwama baka mwaigo musa korigereria bamo korigereria punge minister yenzi parantu asana sana ekaronko buliswa ipungenga inkige kogera e para kanga ya ere tera koraki na kio makosa tegia ya macho kunaga ndoto kubwatia na ende na wate ya bantu ba minto torigere ribuya umungano na no no mubega tije para kuruga gusi tinta ke tuwatura yeta asa ko iroka na isobo macho unata ko boriyo baba no monto yimo mayekura na baba nyote waka umweshimiwa macho gutikura na endo ya niyo ko maega otolete ile yori na tumogoteba asase miwe amsoni waka nengi yana na tuanjire na twagokire muna injengo agata abantu bane ko rumambire tukinega ranya rega tumaji kuragira ya kumakira ndiyomono ogende chiskuru chigoroba chitarengo nochire ogende chiskuru ebinte bingiriro ogende chispring ya manche ebinte bingakokorere kango wakiro mwesimiwa ndiyomono yasago semi
Na gosuka mutwe amangana nainde halingeta mangana yese mibono ni gense ya Kenya ya mentru mubaro bw'abantu abachikonya chi scholarship kurwa sense ya Kenya gocha sense ya Angara ayaniga gocha amaiga yomure wense yu ara sense ya Kenya asitara ya matukane babekirese asoko mentu mubaro yokurwa emya ya mogoika chimibere chingaki chumure wenso muskuru Kenyatta kerwale kobekese nigate biri buno kubwata na ukuni gochi gokinia ebirengo bya masomo nabegenchiremo yokwa We have dedicated ourselves to rekindling and amplifying our linkages, and we've demonstrated that intention earlier today with the signing of additional protocols to our existing MOUs to increase scholarship offers by the government of Hungary to Kenyan students from 100 to 200 every year with effect from this year. And our bilateral cooperation has also made a significant pitch in health, agriculture, and water management systems. Goikasa mangana alengete na siasa omokonyu murewense boigoro murewe kyama KUD Dr. Samuel Ruto William ni gobono anyaderega kobolia basayekone kibuna mbali kwebwatirane n'ekibura buruna goturuba nyo murembe kaokwane me county Nairobi ensemo ya langata ekeragendrete neganga ya yokwerigeria chikura asiri tukulia kaneme county yo Ruto nigamo chiri omurewe kyama kya ODM Odinga asokumubolia anyare kone chisera chia siasa Ruto chinga kichu ni gaboli yabase wesokia na kubwata chikura bosyo wochiko chora baraye na nigate birabuna na chikubwatirana n'abantu bonse ekeragendrete koni omurobulyo yo bottom up economic approach unenchiremo yo kunyara ko bakorera bakenya asobo chori wochiyo koleka no mutinyo 5 na 3 mwako yigabwe chiri bubere na 2 tangu jana tuko na exercise ya kuregister new voters. Mimi nataka nimuulize every Kenyan wherever they are, if there is one single patriotic duty each one of us must accomplish is to form the next government using your vote. Do not complain, do not argue. Please take your vote and vote for the right people. Take your vote and vote for the right policies. Take your vote and vote for the right government. It is you to decide, and you cannot decide if you do not have a voter's card. Tunaelewana? Wacha tuheshimiane. Na mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, please, wacha fujo. Wacha mawe. Wacha vita. Wewe pengeneza sera usia wa Kenya. Kenyans are listening. Wanataka kusikia sera yako ni gani. Na wachana na handouts. Hawa watu hawezi kununua handouts. Tafuta sera ingine. Tuongee na vijana wetu nyumbani. Vijana wetu wachukue kura 2022, wachague mjumbe wao na president wao. Tuko pamoja. Keroto tukanete asengana herengete bune juni gabono abarai baba tamibe chisegia se county ya Nakuru banyare bakubolia bana siasa kone kibunango kuona bale chinkwana chomlembe na boy gotari chinkwana chiyogo tarana omlemba sense ya Kenya hane keroto cha sobo cholyo bonene nigo banyare bakubolia abantu bonsi anene abasai na boy go na bakenya kubwatira na sobo amwe kero chikura chigo kolekana abarai yabo bakorawa no muteneriyo bo manyekanete buna Patrick Githinji nigo batebire bago chikone kibunankora libaro mulembe maiga yobo choli gotakolekana nabo igekrobo choli bwaelire. Tumeona amani imeanza kupotea tangu tuanze 2007 mpaka saa hizi. Tumeona siasa zimeingia, incitement imeanza kutokea, hate speech ndio hiyo. Kwa hivyo tukasema ni vizuri hata sisi tuweze kuelezea wenzetu wanasiasa kwamba vile wanaendelea kuongea bado inaendelea kutukela. Because kwa saa hizi tension imeanza kuamuka kwa sababu ya hii siasa. Watu wameanza kuwa displaced. Tuko na sehemu ambayo watu wameanza kuwa displaced. Ukienda tumekuwa na displacement Tana River, tumekuwa na displacement Laikipia, tumekuwa na displacement West Pokot. Na tuwezi tuka-afford kupata IDP wengine. Sisi wenyewe ambao tulifukuzwa tangu 1992 2007 serikali haijaweza kutushughulikia. Saa hizi tumeanza kupata new displacement. Tunasema kwamba sisi tunakashifu yale mambo ambayo imetokea ya displacement
na serikali iweze kuchukua kazi yake. Pia wanasiasa tunawakanya na tunawaambia kwamba we are watching you. Na His Excellency, leo hii tumekuja kuomba wewe, uko tuna miezi 8 kwa ofisi ambayo kuomba hii leo usikawache hawa waadhiriwa ambao waliosimama na wewe, na tukakusanyika hapa Nakuru na tukasema ni wewe, usituache namna hiyo. His Excellency the President. Na obomo bwa oka One Kenya Alliance ni gobono base miwe na kubuligwa banyale kokoboka eganga yoko buna ebyama bege siasa na korosugwe ebyama byomogose coalition inengana yo mubunga mwingi West Charles Nguna higaya kwa naye asensemo ya miwani ekrale kuraji basali ni gochinga kesha nyareka gote una onye oka keligeti gochikonyorobu ya sobo chorio bone bochi okolekana mwako yoiga oikabanyare wanchirana na kokoboko kubuna kwebyama na korosu omo bwe byama inerenchera yokera chikoba konya konyora chikura chinyinge asubororo. Let me say unity in diversity is very important, and we are calling upon the OCA principles to unite and even to seek alliances with other leaders, because it's very critical we win these elections round 1. Otherwise our community as campus, we are not going to be in opposition again. We have to take our people to government and ensure everything is properly arranged. I'm calling upon all the members to unite, all the principals to unite, so that we can have a one Kenya unity with everybody included in these elections. Na umunjili yomonene Jimmy Wanjigi ni gomore yabe kirubyara amorogobo bono maiga yeke minanege tindi inse ye Chinsa Isato abwasaba nyimbo ba DCI baligeti kumubeka byara ni gononye nabo ebura buru yahene kiwansemo ya Westlands as chiaye karawanya nyimbo ba DCI abanyarogo ika ensemeyo kolengana na roboti ni gegotebeka nabuna Wanjigi omurugyo ye amo nabantu bande batano no yomo ase chitaliki kyanda omutenyo kano mwaka wechiri bubere na 10 wekazitali 5 omwaka wechiri bubere na 15 nisato igobanyalete korose certificate y'obolimo certificate y'obolimo y'obwateraneti obolimo weji milioni 55 neyemo egento kera barabukobe kubyara na bokolengana na Wanjigi igatebire bunani igakubunigwa amangana siasa igakana amangana yekinga ky'obolimo ekikeire lieta Arizona Hills Limited nigo chinga kechi abanyanyimbo banyara kumubeka byara abulitanga nigo konyora yatebekane tabase kobeku byara kolendo mhoriyo ya anyara kobeku byara na koirwa segesendi kyabanyanyimbo gyakamukunji ekaroki yobutuki bogendrete igoro yeke nga kyobolimo ekigego tebekana buna eramo nabantu bande kubwatirana amo numurugyo ya banyarete kwerosa certificate y'obolimo ejo ere shilingi chi milioni 55 neyemo. Pesa, tunataka jini, hatutaki pesa, tunataka jini. Why is it every election it is Jimmy that is sought? 2017 I'm being looked for. 2022 now suddenly. In between that there's no problem. It is about the elections. Are you financing someone? I am making the election very uncomfortable for some people. Unapiga mwanamke. Unapiga mwanamke tena hiyo. Mwanamke hivyo. Unagonga nini? Unagonga nini? Unapiga mwanamke hivyo. Unapiga mwanamke. Na gotigana nayo toike goika sensemene tokonda seminano bya AFCON ejubone goterukia goika sensemo ye chigosori ya AFCON yagendreta sensemo ya Cameroon muliki towe chigosori ndem Steven na manga sensemo ye chigosori. Nakwenda mwanche muri asomoro belibwa AFCON special astukoli amamera na African Cup of Nations agendrete imeye ense ya Cameroon aso mena gotebia mange gwetani alitokorera segeti omwanche muri tukolia igoro nigo twachagete entunda ya gatatu go round 3 ya NSML ye chirombe ase chitimu au chiwo chikogosori egosori yabo yo muri osegosori ya gatatu imeye chirombe chirichiri omwanche muri wikira bone genyora muri tukolia igoro ntoige to mweli o group A abwa se timu ya Cameroon ya jalita kogosori ne timu ile
kimekaine buna Cape Verde kwenda mwanche muri kariste kamera ngo kianda cherete ni timu ya Cameroon na Cape Verde yachite makali yegoria yemo ase goria yemo abono ase timu ya Cameroon nonyeti ya igeti okogani kuri kwa ya gwatoko bwa Chinsa Chinsa Isato chirombe yabete na mbe yemo ime ya group A mega yoko bwa Chinsa ibere na kwenda makali gosoria yemo inyira mwanche muri guterese gosoria na abu nigo mogosori Abubakar bwe timu ya Cameroon avungete goria ya gatano na kwa top scorer wikira boniga abu asaru mogosori omutangani ko mungase kere gosori ime ya entunde ya AFCON South African Cup of Nations tutena yo mwancho muri ase gosori ndia gosori tikugoro nigo timu ya Ethiopia na teko gosori ne timu ya Burkina Faso abasi timu ya Ethiopia yanyolete point ya yentangani magego siri meno bya ibitangani bibere abono maga yo kwenda makali yagoria masegoria mone timu ya Burkina Faso nikobona Burkina Faso yabete na mbaibere nonyeke bwata chi point inyenye ne timu ya Cape Verde tokoleli head to head kare timu ya Burkina Faso ne timu ya Cape Verde cha umirana nigo timu ya Burkina Faso ite timu ya Cape Verde abone si timu ya Burkina Faso irigo ya Cape Verde nonyeke bwata chi point inye gwikira boniga abase bona Burkina Faso na Cameroon chenyo libagalia bene useli bagalia direct kwenda ime ya round of 16 timu ya Cape Verde uikeganye chigosori chirombe chonsi entonda ya gatatu ko group A mpaka group F erore gosenebe gatechi timu chiri chinge cha bere na mbai 3 chiranyolire bagalia bene se timu chirinye chiri timu cha bete na mbai 3 ime ya chirombe au konyorali bagalia bene lyo kwenda ime ya round of 16 omwanche muri ntobwa chigosori au chirabe ime ya group B C D E na F katia iga ese wiki etole koranti mukichiri chiranyolire bagalia bene lyo gusuka mutu nyorabuna asentunda ya kabere getimu na Algeria ya sireke meneno kiaye magayo kwenda kwenda makalia se gosori entangane igontore timu ya Algeria abanyangongo bwabongo igabega kombe kegia African Cup of Nations mbanya leko bwa gosori yabo ya yo moya libare usembanyolire bagalia bene lyo gosoa asentunde kubwati ya mamerene ya African Cup of Nations nyirabona kurega seketa seni kia Ndizi TV ndabe tokotebikire gento kira korekane korwa senseli ya Cameroon nabuna butambe iletalia nende mo Steven Captain 001 wechi gosori na gotigara sensemo yechigosori naboigo ensemo ya AFCON koligereria sensemo ndengali ndochina enkoyo ya nyarege korangati timu ya Malawi ya mone timu ya Senegal ya nyarege kora sabanyare korwa makale ligenali sagero asirigenali sagero tabekana goli ndeyonse ni gochinga keche timu ya Zimbabwe na Guinea chenyara kokosori ya waze timu ya Zimbabwe yenyara konye kore timu ya Guinea chigoli bere ase egoli ya monyoro boigo chikoraga chinsenye enkoyo gati ya Gabon na Morocco ne chigo cheswa sobotuko bwabono boige timu ya Ghana na Comoros yonse chikogosoria sobotuko bwalera na chicho chiaroberie osechiroberie asobotuko bwabono goikirabu mwanchu muligereria ngo wakirana mbiya mono na ndongo ikomweli wa mangana maya ase enchira yobo ikirano Chinsa Isato chiabono botuko bali bonsi baligania mangana ya nabwo kubwatira na SMS ya mangana maya nko bakirambye mono nayo muligereria asogo choroko yatengera ku Ndizi TV ngobwansu ubo mogusinyora nabo tubwate kwetira nsemo ye mtandao nsemo ya Facebook buna Ndizi TV News nabo nsemo ya YouTube nabo tubwatia buna Ndizi TV News nyara konyora inaenda mange yora nsemo ya website ya itoni gele www.ndizitv.or.ke nabo konyara gutubwate na konyora emiroberi itionsi ya yo amo na yanda mange bali mwensi mwatengera gendra gotengera Ndizi TV na wigo ubwati emiroberi ko bwati buna botambe mambye ikomera ebiro ko kubukanya saa uchikomera na Brighton Makori na baigona Sara Nyarangi onteta baraza asomurobelio obwensa kiago ikirabuno nkonyana kirana ko yako musumali tumera nankyo buna botambense yemo yamaragoba binyara gukwanira mange na koligeria SMS ya mangana majeretira nkoro Vincent Onyancha amaiga yemesa ya mangana maja abaikire amenyi korwa Chinsemo chiritia kiage imeye county ya Kisii utukobia. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV